abeire ege sembe yawa mekuwa sembe zaidi achegasi yao kiare bikora bune bikora kana bega lituko ende ntore wese monto lewecho kwa tirata mana komenda nayo ngeringa na gitoza abara ibara city county nyonye the county government gereba kwenda ki assembly cyabo yabato webiji mairo kiranyale go tem abanda aba border kera ase county no dora webiji mairo kiranyale go control y'abantu aba border kera yotezo tire naza no government na bega singo ngwa sebare omulalo engakia ya masama tuko ama ya gake turo kochi ya gukorera ase nkwane yetemambia ya bono ngokwira ni nyona na separa ya tikenga kinere kwa rekorora ebikorugete igana umuntu agochotuomu kurwa egarime yairera na ogure inse abande bayirira banyora chingo machimbe abande basiria obugima bwabo ya kurwa sensemu yo mwana inchi nonye no liyo kolina egarie eyeiga ntoroje sama tukamagega nonye no mwana inchi gakugikiria sana obokoreri bwaino na nonye na sensemu yeino asenare mugoche mwabuna nyonera machiko kero umuntu agotumkurwa egarime ogunse nabo igo umontere bagakuborwa oyonde nkwaroche bagotama abande no chiko totebigo semba asite bakabwatu bakabikubyara bagatoka ebina binga bunebiga gwekera boniga ngayibye ikeire nabo yakero ukwanirwo yebikoro binga bunebiga asibari bagwekiranye bintu binga buna ebiga yokuruta abantu kurwa kigaliwe ebikoro bunebimbi araba kinga cyakoruma no president na so ugende gyonsi nginje kameneyo asengenjo omuralia kirase abana abo watabana kini abande mbale tabia ere ngeringa okonyora ngomuntu bapishanire na umuntu okuro ko bayatenbo banga wakana tenbo umuntu mulkaochi ndoko manyangi kyara abantu abaja wekera naso kutana uchizera kini rende ngeringa antu abeka machikonale tu abeka abantu baparanga onye muntu kabwatibesa moiki asomo skari ole next ndowenzo traffic tenene gali oromo bekororo onye da wakana na na gaba sogari watu alikipengo onye da wakana umuntu yabo atwabeku olenge ya nyara ko era mangana yabera isi yake riba bakorutukorwe gali meto atabanga onye umuntu bwangire wakane gali muskari ndowenzo nabako mubwata maite kare yarenga konwa so muskari traffic kubwata umuntu kole crime lakini ndentu atayeta batokonya senjere iyo kero umuntu ataragana jibesa kaikere traffic asale nabawe kwata umuntu waka wangiro kana wakana jibese lindabu atwanya otokanya kwa kana jibese jigo sabu atwalwe kumi asoko bunali chiko lyo oto complain gari nakie kido atabanga nainda abantu baitonda ndoko basominga tiababe na obunya mwanya abantu kera asasingina abantu bande mbale nago satadia so wancha ene tonyale okonya na kuna abantu abamo ase ekiombekerikia NTSA kero okorigerio obokoreri bwaye ase obwango mono ngakinero konyorana omontere bagoseni gabwatu nonyembaria nonyene conduct iri gusangirira chibesa ase okubuna machiko apara twararire ase mitandao yekerero nonyene chi video chigweta igana oiraniwe wairani gwari wateguna bono korama temu bono obuya ase nginche license yeri yago bwate ntangani nigo bakora konyeura bono bagote bono genda bono korama temu bono obuya kwamanya konyorana abange nigo bagocha bagwa amatemu ayo bono liborira igalire nendirina ine wetera ase getambukire kiga namba assessment tangani yogo koirania bakure license bakoirania class imegwanda gukora amatemu na sense muyende bari bagocha bagwa abaiga bagocha bagwa na kibanyorete license eyeiga nabo igo ase getambukire kiga kabera boigo yokure license na ndikoiraniwa class ime erebya gosena kyoraya beke aina gati ya machikali twatebete ntese wende kubwaje asengenjo egene kya mwana ngeringa abantu kurumaye bakanyore driving license asengire tarengengia kyara kurumaye abonja nera abantu bagakane jibesa banyo driving license na abantu buna bokonyora bakora license nyinde para agitwatebanga onyo umuntu ogwatiri tugenda kole amatesa weda sawa onye da weda igoda chira ne garasi na watoto ya ne garasi nyoso mumaja wake romo uli naende igo asa mangana ya bantu banyete jiraide na mangana abete korumaega naende na mangando koruaninga kie sore nga kiromo ndole para na competence na kubuli abantu na kubekea tuna wente wochi okwe ina njira ya moto endete gosibia
ama wose ali akoleka ne kurumaega na inde ngolenga no maete NTSA amachiko na mahange twa na ndali barubuka bayengwekie oba ngorangeria abantu batete amatatu na abantu bapara twakwana sobwamo erinde tola na kitokonya na abantu ababoda abange ko yamba bwatinyo driving license nakiyebye kurwaninga diga turangirani abantu bayirwe skuru basomera ne sababara ina bara 20 to ando abotuje turangiria NTSA neto eteri bagari abene abato koyerangiria zeto korukorwa erinde bakontact ya mahana ya test na muntu ndo tabwate license ajako ligwa matemu anya konyorere ekerongo tukwirana bakase ngaki no nyoro yorengo mu waziri which parano basombi rukurukwana nere michuki engaki eyo kero kwari kolire nyone kigari niko kiabwate mbakeme chibi nabo iga machiko nare otare kubuna ekero kolire engaki eyo kubweka ngaki eri ya michuki nengaki ya bono ngayi ngayi omunganyu tete ukabera use tofauti kero egati engaki eri ya michuki twarakorora machikari kubwatwa na kiromo Kenya ni gari kubwati mu Kenya manyekaine na tukonyara nyone gari te konyara kutwara abantu bari excess guse baitaneti ekerengo kokoso gari mo konyara ya ichoire paka bakenya bakamanyana konye gari ya ichoire umuntu ni gagwika inse kwaganya egari ende egocha ekero kubweka ni ngaki ya michuki nengaki eyeiga ya bono etofauti erabwo nereriye use nkimuruberi oli otari kubwaterigwa gwikera boniga elio ense emanya gusuka senchira erendonge asensemo yobosombi enkerio muraringa gere serikali irasa mamraka na boko nyoranga asenale waje barega na bona yango bori muraria onye oyo denetense abana bae barase para okore biasara bya matatu naende bako buna machiko tebi kere mbinu tia feira sebunayi kasine koleke abene Tewale kaya bene kiera abande mba wanje uliao kwa barabumba kona ibabanga abana abamo ibaroje uliao kwa na babe bawo kona igongora umunga chiza chinde amangande na okweresere lakirende entune byombe beji sako hao kere sako ne bwata machikae ye kamba ne unandu bakorera na nda kito wende kwene kinga onde wensi obuneri chikolitu abekire bune sako na intungo muirira torege tambokero tuta etigali chiboli excess ndota etigali chovarapu ndota etigali kinyala wikeria abanda sasa keri wikeriwa ego nyonya ntereba yabokire ne conductor emambia ne bwata machiko yakire sakeri akolegas ali abekere nda kumugaidi akolegas litukolide yere twanyazo zote me serikali bono ngomi atore mono asengenjo serikali terikirasi na ndundu bwata ndo wale kirasi unabona metro trans bwata wale para kirasi bako izechuna zitigari kete onye alike bwata excess awamenta kolge linge baregari ye bwata excess akitokonya korwania ngeringa oyo tenenete sector yo nero to yeire na kidora tebe mambe yabona kera nena bwenta bukabe aro na machida ingubwatu wao seko bwatu ase liboli lyo mwere asogokorera emambi yabona no koligereria samagana ya uchumi wetrase omugiro yo iga manyete abange nkwenda bari mirimo bare baganite kurwe mirimo mogoroba nabo igo naro kurukura nseme muguchiase ensemo yende nabo iga sector eyega yobosombi nabo iga sekipare cheito inwe negati yabaria mubwato muchango monene sana bugo kinyense kiuchumi nabo igo kwene kinyanyense nkogendererere kuritwe muguchia ase erinde wetrase omugiro yo iga bwabari bono genderete ase ritwerigana lya genderete kwene kiwa ine hasara ki rachi kwene kiwa gose faida ki rachi kororekana wetrase omugiro oyo iga orero faida de ya somugiro orero na hasara yo batwara ase nyabantu mbaro bakuwa mete unabona yato kwana nae chigari ndo ishonya weta ninge yoje down na ende bono lati wanto arasa mate mbaro baute advantage bakanya mo weta ni chiyandu bakubulu kira lito asale nene ase abantu ali babwate chironi bagwa kana na asale nene asaba kolebi asala bagabake ase nginjo onye wasombo kwa abantu mbayo bakoba samo kya sande biashara buna hoteli kya town amondo ko ni betamtam town ta ko yora mondo ko ra igole ne tukoli asare nene ase abantu baitu eto sabanga tuko iwana konyale gotoka nena na wote bya bonse abatene te ebyombe byonse bibere nkomera na bale paisana ne tukoli alero
ngeringa ndoma terasi mukungwana goto kororo eri ndo nyara okonyo mwananchi mande abokegasi aende gachata watu ndewaso Biamano asogo sanga nensoko tibe borosu mugusi ase emambia jabono asogo korera emambia ya bono ingana yago nereliye na mono ayabwatikaine no bosombi ase chipara chetu ngeringo tebi abantu baminza bagusi bara somo jonero bato tegerete nsoko tebi onde gwencho soko ukega tatwara watu na kiakwera na nyomba kera ngwene kitore na kiakwera na nyomba emaro ya wana Kenya saya baziseni andembu ya mona soko meke soko TV kwa number 1 asomo usi ya saa tenya kwase biamono ase ogusangana soko TV oboroso bwomugusi oyo no mweshimiwa Richard korwa asumucho yoga Nairobi na mono ore ase esekte yega yobosombi nabo igo kwene kina nyone n'ubunchireria ubwiga bwa matatungo kwarekana bore ase county ene ya Nairobi nabo kwigure alia aerere emambia bono mwanchwa omorigereria alia genderete go kwarekana egento kirekia akwanira abukienge nchomono ase omubaso ase mambia ya bono nkerina chinsa isano na isato chia bono mubaso ebyombe biga bibere ekiombe keria kia matatu owners association nabo igo ne kiombe keiga ya Federation of Public Transport Sector ngochi komira na bare gose ngoi karansa bare asomo baso bono erio baliye bakwanirane erikugaya na mangana yaga na koliya lichibu ase amakongwalia gose ase kerenga keria baganetine kirero kyabo ase obosombi nabo igo naso kubori kwabo gochiase serikali kubeka machiko kubatana nekiombe keria NTSA nonyana ase abanyanyimbo baria bichipara kwenekina amachiko inkobwati ware nabo igonde kwense kumunali chiko inkwemukirware egetambokero kieri chiko munaereire abwo emambia ya bono imeyen soko TV oboroso bwo mugusi ase edakike yega nogosiomeri chiduka akeigo na badaye na ningirane no yonde emambia ya bono oyibono ro Montereba nere na chiko erana naraliaya babwate ase ritukeriga ime ye county ya Nairobi ase omugirobo ase obosombi ase rituko eriga toskare ne TV yago nkwira nande no Montereba emambia yega Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde
ntubwate phone accessories na boigo ntuli ni chibundi chikorosi bintu tokonia ninchu wenyoregi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tuli chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuli ni sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV Uboroso Mwancho moriali Wensoko TV Uboroso bomugusi karibu na inde sema mbia yabona kala tukonya gukwanira ayabwatikana no basombia chipare chetu no Manase County eyega ya Nairobi oyo twarugo kwana nere na inde bona igakara tokoswa oyo kabire mambya bono mubwatani nabo igo montereba epara na kire byago kwani mwancho moriali na kurwabo tuchake gosanga emambya eyega bwa kire bya omontereba machani kwa kile vijana ndio tuwabogere nyabao twanje. Karibu sana Imeyen Soko TV Uboroso bumugusie mambya yabona na kire byaka kiri okumanya mwancho morigereria no nyene erita liago nabo igobo koreri bwago emambya yabono nabo iga anga yoko gendie gari kurwa nsemukie gucha nsemukie kagire tochaka gusanga emambya yegegoro yali agendera ta seri tukeriga sobosombi Amalienda ni wako ngata majani kono kwa ni gore murundi ya kwa semo ya metro plan. Yo kolera kurutawara gutaum. Wana se akoro ratibiki bato tangazera ndawa ya na protokire. Tora ara ila ko endemere ko atengecho yo gotutukan ngore ya abarundi kigari na aba na boda boda. Wana ya bana na bomo boso kana kwa sende wo bakero ona baruye bapoda koda bami nyakabaka ambakira ona igeko gera ebyo mbosi yeto ba retena oika ogo meto kwane rune serikali bya batu atikisere oi salama yeko nikida yawande kotapwa ekero tukunya gukwanira yemambya yabono liboli nere igandirina inwebuna abantereba karatigana sense meria yabara ibarabwo ne kiombekeria kya matatu owners association nabo igase kerikende ya Federation of Public Transport Sector byombe biga bibere ebyobwo bigoche byabo bwataniamo inwebuna abantereba mwagenda mwakoro mugiro bwemiremo ye inwebuna yobokoreri bwina ase obosombi gose nigo mugenderete nemirimo yaino kawaida Ndora semo ya itobono atindi bicho bono kunanje China so kera kama kawaida of course na ibwete nga mugiro inora ro lakini ngerende na wana tete kulingana na hali ya maisha kunere boniga no chokire ilotera nyora bende ke nyokoli amenyo bade ya wando menyete no ndugo katogende kama kawaida gatero negende kama kawaida ndero ma tension yali ko bororo bari ke bute kipara ini ya maskari baca pada kupara ono karwara maskari bawa na ada bayi orang kipara ono korona ande dolar bantu kucu merokok waktu sama lakini anene mwana kono tote na ande kali njiri nyingi para kita kono na ya atomic sako supermetro enepo njio para ono chika para metro trans shato na kawaraka ona kitoroje tole para to kona kolega ti bono na bantu na bara bumba yo buya bari ko twara go boli bwa mambi ona bantu mbayo para buye kono kona ko pati tole nda ini ndumba ganda dega kama kawaida asense moyende kerekeria ekiombe kerike batenerete kerekeri bono enga kibara lirie na ari kugete nigo tugocha kokore keneke gose tugende omugiro bwo bokoreri bwaito
asenge nchekere keritu bwate serikali atotegere nabo igokura ase sector ya bagendia bechi pigipigi lakini yatokana na mbare motagenda omugiro oyo igo bono ngokwana muri ase eriogi erimo gose nigo mwatana ne kaine bare ensemo erie gusira omugiro nabo igo mbare bali muri ensemo erie yo gatabana yatogendera ne mirimo intwe ntori ase ensemo eyo ine obo mombora igo bono asenge nchokonyoro bwena ikamobe ase ibwemo kurumageka kuru chiteke ekyo serikali ekidire ngo bangatoro mugomo na ndoba lakini kulingana na hali ya uchumi boniga n'ubulima boniga mbiri yamo abenye boniga na hali njalete utaita kugendera nyore aranje aseboniga arabona mbiri yamo ekero mutari yamo asengencho ekero konya neri chiko ligani rigwetiwa nigo ligo chiko konya abantu bonsi ekero keria mbaroro bakora umugiro no kurobekana okoiga namba bachetimere mu gusemba esogeti nabo igomba bari muri ase para ine ase ensemo yende igabono mutimonyore obwene bwayinorende ase ngenchi gwikamo bari bwerimo na kimokurwa nese giye yega konye muri gukwana serio gerimo na kimogocha koyebwa bono wana nese giye nenkongu lakini bono nabara ibaito na sonare na bara mwata magoso kulingana n'ebintu bindi mbere bakoko reaction n'ebindi mbere batali koko reaction bono yana keko kana tokali yamo konye ndiri kumaega michambe yende nere liego cheko yaro rekana ekero to bakwa nere kondiri bako imoka motu ne kapado na bakoko ba lakini wana tenge njo nere bakuligereri batendi kidogo na yende nere bakuligereri banye kora buneza inwe buna abasombi nabo igabantere ba ase obosombi asipare cheito ne kurasa semo ya serikali mwatemire gukwanirana ne serikali ne yabarangeire mu ikaransire mwakwanira amakongo ari mu gwetera goche nabo igo ari mu bwate korengana nokogania kwaino gwekera rero iga gose nkireke kigendera tigati ino nase ensemo ya serikali asinginchu mu bwate wizara yechipara no bosombi siyo mu waziri Davis Chirichiri uyo obaterete bono ate bone zaro parato kwanera parato te vengo chimukase katora ganyo so chimorogoba korolenga batora ngeli bato kwanere ndundo yale na asensemo ya boda yagotebekana na kurwa asensemo yinu buna bagendi chigari echiga cha matatu nango che muri mwabuna amachiko buna machiko nari motari gocha mwekerania ayumuganira kubwatia buna abantu bakera muri para buna inwe ni numoko buna machiko mono gwetani onde bwensi ine asensemo yiyo okwera neri kwaino nkoro kyoko yengane yona niko moko buna machiko mono gwetani onde bwensi asepara abo abana kota bagotema kwegerera asengenjo bintu kwekatobwatire chika yakogera unokorrekana no bwata magosa ate gwikobwatire sheria nero lakini nakorra mwana boda gakobwatire sheria mo especially no ene serikali ekuligereri makati mono yatika boda na bakonyora gwetaronge abakonyora gogoretia abantu kupita kiasi akwanyora kabegeti helmet safety boot kwanyora kabegeti lakini bono bono tinga serikali ekuti yashumu ase abantu bakuligereri mono matatu nere ligereri bono mono kota bangi bogete nere lakini bale para banjire bakolega umanyete kwenye ndibo bota bono mo special bona ndo makati eka kwa kolega magoto bona tsendi kwa kolide ngoso erure ko urwe yawe yakali lakini mwana boda lende akatwa serente zingero jiko utia tsendi ko para bale baka mabaga bono ndiye foro kinga esera bano naboigo asensemo yende watebera nango chebare boimo kiexesa buna omogendia egari na inu asensemo yene gotebekana na ngoche muri mwabugori abantu gwetania ekerengo na ekerekeri mwikire nonyera ase musikari uparekera gotenenire amangana nare gagocha korekana abwatikaine no wakari yaki ayibona kurenya no bokurumi gokorekana naboiga machiko gotabwatigwa ase epara ine gwikira bori gibuna togo kwana iga ndobwatari chiko riri kubara erikwene kiana nabo ngwati more richike ryo kwerekina tuganirie kuimukia wetania ekerengo ije kongo bwade dole wana kurukire sako nevegete lichiko yae ekero totere ne sako ya konyore nyumu mukali atara konyora
naro mabwate sheria yote iko bwate kwa bandi kwa sasa agora tena niko na mutingi na ndiko kwefa kulingana na kile sako nilichoria bono na ande na besa sako ya gokorere iko numu skari nere ka konyora kwenye kwa bune nilichigelo nere na gwate kepena tiaye okulikeru리 karatasi kwenda kotini kwa kwenda wako Biamano ase ogosango kwo twasangire emambia ya bono ekerekeria tukoria mangana ya kiuchumi ase liboliria lyo mwerio emambia ya bono sector usase semwe ya bodaboda nigebwato muchango monene sana ase okukinia ense nabo ikoretera ense ebango ekero tukori kurasa ense meria na gwetera ase omugiro yoiga impact kieye era chiko baroro ase ritukeriga sengencho bare ase omugiro nabo igo tigari ne chinke sana chire ase epa na bwego ase kiuchumi nonye naso gosangirira kuri kwebango guchi ase kigancha ekenene botambe kero matapu yago mirankoretera kale nene sana ni bwate impact nene wetani neba boda egekogera matatu nero uchumi ya Kenya nero totele ngauti ya mugongo bone die nene uchumi ya Kenya wale sibona ya lele bindu ne binkoretera kale nene sana ya gara ni serikali bono nero uchumi je takire bono serikali ya Kigwango mekora na mangana ya ganyi matarachi kwa mama nene biamano ase enkwane yago gosanga nensoko TV oburoso bwo mugusi engana yago yo mwerio yo gukorera mambia ya bono nererie enjengo teba nogo saba aba naingi baito baba batwere ko batole merejirende kalibwanja gweito nentulende ni aki yaito tokoli bono mbaro na goseba terenga tukune ya babande naito ya yende koliki ko sento igweka na serikali yendo ko biamano ase ogosanga nensoko TV oboroso bwo mugusi omwanchi omo rigereria oyo no montereba twasangire nere emambia ya bono oyo omanyekene buna nere machani atabaniga kurkurwase kurase county ya Nairobi kurase stage area ya utawala gocha ase stage enene ime ye county ye gasomuchoyo o Nairobi emambia yabona ina ragendere tokoragana basaki baito magendere tukubwatia amange nabo igo nachiko gochera baadaye gose nachiko gochera kerokeria chiripoti chirachikwareganirwa ase ritkuria rero erio endre kwemanya amange aliagendere tokoragana ase chipara cheito no bosombe na monokuru ase county eyega ya Nairobi abwase kwaigure na mbaroro ase nsemo yende yokorio bagendere tagusira omugiro oyo iga nabo igomba balia bale mamincha no mugiro oyo iga nabo gokorobekana uko kwareganitwe nabateneri balia ase nsemo eyega yobosombe yonsi nachikogochera baadaye mensoko TV oboroso bwo mugusina wekeraga bwo mancho morireri no twekero mwerio ase ria rero wekeria nkyo chinsenye weka chinsa isana ne mugendera kubwatia merobirende yatigire ase ritukorigima eime yensoko TV oboroso bwo mugusina akoganirie mubasumu yereteriane Ishmael Mogere.